lang hi. Ko a ding go bang lang hi. Thangvan dawn i tun ciangin deiteng le ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvan tung lam i zong i pai khit ciang, zaitha tawlom lo ding hi. Thangvan dawn i lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Zangni suahsim i um ding a, limbel sawlsa i leng ding. Saumang nunnuam kuam bang luana, kua bang hil lai ngaih khua a, thangvan dawn i tun ciangin deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. I mai nopna lai lungdamna va bang leng tung nuam ing ci. Thangvan kankil i tun ciangin khamvang khuapi i mu ding. Thangvan dawn i tun ciangin deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvan tuang lam i zui laitak, thangvan tuang lam i zui laitak, zaitha tawlna om ding hi. I zong i pai khit ciangin ah zaitha tawlom lo ding hi. Thangvan dawn i tun ciangin deiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Zangni suahsim i um ding a, zangni suahsim i um ding a, limbel sawlsang i leng ding. Limbel sawlsang i leng ding. Saumang nunnuam kuam bang luana, kua bang hil lai ngaih khua a, thangvan dawn i tun ciangin deiteng lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding. I mainopna lai lungdamna. I mainopna lai lungdamna. Va bang leng tung nuam in ci. Va bang leng tung nuam in ci. Thangvan kan kil i tun ciangin, khamvang khuapi i mu ding. Thangvan dawn i tun ciangin, teiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Hun a kicin mah bangin, biakpiakna lamah a kipai khawm ni. Tuni Nu Khau Bawi hong nusiana nitak masa ahi mah bangin pawlpite i vaihawmna tawh hehnemna a nei ding ahi hi. Tua mah bangin hiah a om lai hiah Pa Pau Mungte innkuan ei zo Nu Hau Mung i, Hau Bawi i, sorry, Nu Hau Bawi i a nu mahmah zong thasia ding ahi mah bangin ko zong pawlpi min tawh no mah banga ko zong no tawh kibanga mate ko zong, thamne mahmah hi ci-a tua zong kingen nuam hi. Bangbang cih leh Topa i a deihna tawh ama i kicinga Topa in hong la ahi mah bangin Nu Hau Bawi i a kha pen vantungah mah Pasian in hong la to ding ci-a kei ka ngaihsut a, tua mah bangin no zong Pasian in hong hehnem ta hen. Thu hiah, bulletin maw a kipai ah themkhat hong ngen nuam in ah, masa in ah kei Lai Siangtho sim ni in ah, tua ciang kei thu ngen in, a patna thu ngen in ah, tua khit ciangah la mate, la pawlkhat sat in ah, hiah Pa Mang Sang hong telsak in ah, tua ciangah inn hiah, inn hiah, Pa Pau Mung maw, Pa Mung, Pu Mungte inn, inn ei zong Nu Hau Bawi a nu i zong amau a deih bangbang mate hun hong pia ding ah, tua khit ciangah la na neih le la, la mate tua zong a kisa thei hi ci-a tua zong a kihong suak hi. Tua khit ciangah a cian lai Pa Pau Mungte a dingin thu ngenpih ding a mate, siapa in thu ngenpih in la, tua khit ciangah hiah khanthona Sia Khai Bawi in a nei dingin, ahi mah bangin a tawpna ah Siamah Cing Khep mate khupna tawh hong tawp ding hi ci-a tua hong ngen nuam ing. Panna thu ngen ni le. Halleluiah, a nungta ka biak ka Topa. Aw Pa aw, tuni nitak Nu Hau Buai a kha nangmah hong la to mah bangin, Pa aw, nang i na deihna a cinga Topa nangmah hong la mah bangin, Topa nangmah tua kote in aw hong thum hong tau a thungetna khat a kinei hi. Pa aw, tua mah bangin a cian lai Pa Pau Mungte innkuan ahi zong, aw Nu Hau Buai a nu hi zong Topa nangmah mah hong hehnem inla, kote in pawlpi min tawh hong hehnem hanga Topa kua ding bangmah hi lo hi. Pa nangmah mah hih innkuan bangkua sung mahmah nangmah mah hong hehnemsak inla, nangmah mah hong pi inla, nangmah mah hong kalsuanpih in. Aw Pa aw, tua bek tham hi lo Topa, tuni hong pai mi mah kha ciat tungah Topa nangmah Kha Siangtho in lawng in. Hihte innkuan hanga Topa nangmah a theih semsem bek hi lo a, nangmah tawh kinai semsem thei cian Topa nang hong theihsak cian nangmah Kha Siangtho in hong lawngsak ta in. Aw Pa aw, hih hunte khempeuh a patna a lai a tawp tuan nangmah hong pi inla, nangmah khut sungah a bin na ta ka Topa Jesu min sungah kua pa kong ngen hi Topa Pasian aw. Lai Siangtho khat na sim nuam hi. Marku a lian 9 a neu 1. Tua ciangin Jesu in thungen zom lai-a, hih lai-ah a om mi pawlkhatte a sih ma-in vanglianpi tawh Pasian ukna hong tung taktak thu phawk un, a ci hi. A za mi mah khat cungah Topa in thupha hong piasak ta hen. Tun a hun teng a kipai kei ding. Vantungah inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tun ding, tua ciang bel ka khualzin hun bei ding a tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ning. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa, mi hauhpi ka hi ta. Lukhu a kihawm ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah nuam zen diam? Nuam zen diam? Ka lutung te ziahziah ding, lei nunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ding. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka ngen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih tilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lamlenna mi kim in hong theihpih le ut sing maw? Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei in vanmite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka gen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih tilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Lungdam hi mate. Hih bangin ah noteng kong muh ciangin ah ka lungdam lua hi. Pen pan lian pen dongin ah. Nong thungetpihnate uh Pasian dawngin ah ka nu i dam lohna hangin mate, ciang dong kum li sung bang hih bangin ah tuni amah tawh kiho tawh na uaih ciangin ah, i ut ngei lo, i tuah ngei lo thu khat a kituak hi ta in mate. Te mai le Pasian mai zong ka genkhelhna om le maisak un la. Ina ka nu pen kum li sung bang hih bangin ah natna satna tawh hong om ciangin ah ko a dih pen thuak hak mahmah hi maw. Ahi hang en i it i ngaih mahmah hangin ah Pasian in ei sangin ah hong itsak, hong ngaihsak zaw ahih manin mate, ama kiang lamah hong zotsak hi in tua zong ka lungdam uh maw. Ina ei mihingte lam pan ahih leh pen kiphal nai lo hang, ei sang Pasian in a hoih zaw, a mun nuam zaw hong laksak ahih manin lungdam ing. Ciang amah bel ahih leh, a nat pen, kum li sung bang a natna sungah, siavuan hi US a mate, ei US leitangah siavuante tawh a hoih penpen mun mah kibawl a, hih ciang dongah Pasian in ah tuni ciang dong amah tawh kihotawpnate uh a gualzawhna hong piak manin zong ka lungdam uh maw. Tua ciang, hih neu pen pan lian pen dong hi ta leh zato ah, hong vanpih, sum le paam tha hong pia, sum le pai ahi zongin ah, nek le dawn ahi zongin ah, kuamah peuh in ah, tawi na hih manin zong, tua teng zong na sup na bainate uh, na gim na tawlnate uh Pasian in ah, tawldamna, hauhnate tawh, hong tuamsak kik ta hen. Kei bel kong gen nop in lungdamna bekbek hi. Hau Boih na a kipanin na pawl sung, hih a pawl sung khempeuh in ah na ngal na thau zato hi taleh, inn hi taleh, nong veh vua, na vek vua a neu a lian in Hau Boih mahmah hong veipih a, nong veh ngeingai uh, nong ngaihsak uh nuam mahmah ung. Ko Hau Boihte innkuan pen na theihsa mah bangun Pasian lamah zong hahkat lo, biakinn ah zong hong pai nawh khol lo dih hi. Amau a innkuan no deihsakna tawh hong pai het lo hangin no vang pia a, tha pia a, no na mimal kimun nong veh kim, nong pai kim uh bel lungdam mahmah ing. Amau zong thuk zo kenteh, hong thuksak ding Pasian, Pasian i hong thuksak kei buang le amau innkuan in khat zong hong thuk zo lo dih hi. No na itna, na ngaihna, na kepna uh Pasian in a tawntungin hong thuksak tawntung ta hen. Na kepna, na khoina uh, ngal le tha, sum le pai, na vehna khempeuh uh ko hong thuk zo lo dia, hong thuk dih Pasian hi. Pasian tungah, Pasian i hong thuhsak ding cin lungdam ung. Tu ciang hih ka tanu Hau Boih pen hong ngai mahmah in ah, a unau teng lak pan zong hong ngai pen din ummawh phial ing. Ka Hau Boih pen nu i hopih leng khatvei leh hong puam ngeungau in, kei pen Pidawta hi zel, Tahan ah hi zel in ah ka omna uh pen kilaih kawikawi, gal le sa tam tawh kilaih kawikawi in, khatvei ciang hopih leng, ken pen nisim a hopih hing. Hopih leng, Hau Boih na koisan na hia, na koisan thuak lah pen ni a Hau Boih ci leng, nu ka koi mah na kei ci den in. Ciang dong a tu thang gen ngam peuhmah lo in a nu a pa pen ka lungkham ka sinkham ding uh ut het lo in, tu a sih dongin tawh nitak bang a gilna sa mahmah taleh, na ngawh mahmah maw Boih ci leng, na kei, na kei, na lum hithiat un, na kei, bangmah ka koi mah na kei hong ci. Tu ciang dong ka om khop uh hang zong i muh gega zong ka koi mah na kei ci-in ah, a nu a pa ka sinkham ka lungkham dih, a nu a pa a ute ka sinkham ka lungkham dih uh peuhmah ut loin Hau Boih in hong it mahmah, hong ngai mahmah in ah, khualam a Kawlgam a ka om sung uh zong kiho nisimin kiho, aman hong hopih, kei le ken hopih, kihoho, a sanggam teng tawh kiho zel. Tua banga ka kiho zel uh tu ciang dong a natna, a satna, a gimluatna, tua zong hong gen ngam lo. Tu ciang a pang khawng a ki-atna, a mel bang poi lawh liangin a natna peuhmah hong gen nuam lo hi. Hau Boih in pen kei sinkham, kei lungkham ding peuhmah ut het loin, a nu a pa lungkham ding peuhmah ut het loin, ka Hau Boih hong itna bel cikmah hun in a mangngilh ngei lo dih hi ung. No zong ko it mah banga ko it uh sangin ah no pawlpi teng hih ka lawh theih loh hang lo khen ing in ah, Kulambat khua sunga om khempeuh in zong no hong itpih in, pawl sung khempeuh ah zong a neu a lianin hong itpih in, nong itpihna uh bel nuam mahmah ing. A gamla a nai pan, a gamla peka om a pukhaite ahi zong, a gamla pekpeka om meltheih a tuamtuamte ahi zongin, na vekun nong phatpih, nong phat kim uh nuam ung. Pasian in na gim na tawlna uh hong thuk tawntung ta hen. Tua Ai ve leh ken, lungdam kohna ci ni maw? Topa mi siangtho hih zah bang ko dah ni kah ni ah na maitang uh hong mukha ka hih manun lungdam mahmah ung. Mailamah Topan note ama thuphate tawh hong tuam ngiat ta hen. Inah ko zong Topa sungah thukzaw zaizaw inah ka hatzawk semsemna uh ahihna hong hizaw ta hen. Inah lungdam koh ding hinden yah a pi in zong gen khin inah ka nat uh a kipan mete hong pha tangtang lawm le gual, melthei unau sanggamte ahi zong inah na tung uah lungdam mahmah ung. Kote i kong thuk zawh loh uh Topa kiang pana hong pai, Topa hoihna, Topa kiang pana hong pai nopsakna thupha no le na innkuan tek uh hong tung ngiat ta hen. Inah ko ai leh tua ka nuhau uh pen ko unau paninah cinin hong gen leh tai kik leng inah ko pen unau sagih pha inah ko a pasal lam pan maw inah tua ka nuhau lawmpa pen amah u nihna suak maw kei tunga hi inah. Tua ciang ka nuhau uh ai leh pen amau unau sagih mah pha inah tua paninah amah pen a thumna hi maw. In tua dan teng hi tua ciah tengah amah zong maw nuhau i a upa hi. Inah tua lo ama hanginah mete ka nuhau hanginah a dah a kap inn lamah lungleng khuangai ka nute uh ahi zong sanggam u le naute a dinginah thungetna hong phawkpih lai leu cin maw. Tua cianginah tun amah luanghawm tawh i omkhop theih loh hang Topa nah i gel bang hong thukimpih leh san donginah mete Topa nah khuahunte hong kepsak a lei-ah buaina nawngkai haksatna om lo a mete lei-ah khuahun hoihtaka hunte vaite hong zawhpih nang Topa tungah thungetna hong neihpih leu cin tua hi vak. Tua ciang tuni ciang dong buaipih mete a min in lo ni ci leng khawng lo khial zaw thei. Kaih ciang mete hong pai hong veh a kipaninah mimal kim khat ciat tungah Topa ama thupha tawh hong buak ngiat ta hen. Inah lungdam mahmah ei. Tua teng ci ni ngei ken. Hai ve ko teng kikhinkhin leu nginah koi teng tung ding hiam? Kei khiang mah ang tung kik inah. Hau Boi u, ya Mang Kuak ina zong tampi tak gen nuam hi mah ta se le amah zong a aw ah hong suak zo lo ahih maninah ken ka phawk bangbang a hun zong om lai ci ni ei, ei le ei kipia ziau ninah. Ina kei zia kong din theihna bel ina hih leh ya a Pa Mung Pau Mung a dinginah neu lawm la hi. Tua cianginah beh khat la hi, unau khat maw. Inah khuapih tuipih khat zong la hi inah neu tunga kipan a sun a zana tuk lo khal lo a kidelhdelh pawl kaih ciang ua tua khat zong sanggam khat hihna le a zi a dinginah tua ang nusia i Hau Boih a dinginah zong a pu maw, a pu Lai Ngil ci ni ei. Inah hih teng Hau Boih nu inah ko unau sungah 12 pha inah amah a u pen, kei a neu pen. A u pen le a neu pen a om kha hi ung inah. Inah a dang na khat peuh ka gen ma inah them khat Hau Boih nu hong tun theihna zong pen hih tengah makpa ahi a Pa Mung Pau Mung i vaihawm siamna mah le siate pawlpite vaihawm siamna mah in ah zong a Pa Mung kiangah zong lungdam ung maw. Amah vaihawm siam kei leh hih tengah a sungnu zong, a tanu hih bangin ah ni bangzah hiam zong kem kha thei lo ding. Amau vaihawm siam hi kei henla, Pasian in deihsakna om hi kei leh tuni hih bang hun in ah amah zi om lo dingin ah Tahan khawngah khitui naptui a na om om ding. In ah ka u a dingah zong lungkimhuai sa ing. A it mahmah a tanu pen ni bangzah hiam a sun a zan tawh kem kha in ah, ka u zong a hampha hi ci-in ah gen nuam ing ei. In ah, a masa in ah hih bangin ah Hau Boih damlohna teng kei sang hih tengah pawlpi in ah thei zaw nu i ci in ah, amah pen a dam het lo khat, a dam het lo khat in ah Pasian in ah a kep vilvel man hi leh, hi kei leh nuntakna pen Pasian i khut sungah om lo hi leh mihingte ngaihsutna bel, a kei mahmah ka ngaihsutna hi, hong nutsiat zawh sawt lo khin ding. Ahi hangin ah Pasian i khut sungah nuntakna om ahi velvelna tel cihtak, Pasian in ah hong telsak maw. In ah Pasian in ah hun a sak tak ciangin ah a nuntakna hong lakkhiat. Zan mahmah hong nutsiat ni dingin ah zong nitak 12 kim pawl khawng zia a Pa Mung tawh FaceTime ah kiho in ah, Hau Boih zong a aw zong suak zo nawn lo, tawlpi khat mah kiho in ah a nuntakna i cih bel, mihing nuntakna bang hi leh bel lametna za a za om nawn lo. Ahi hang a tua nangawn zong nai bangzah hiam khat a hu hong sang lai. In ah Pasian in ah khut sungah om ahi sitsetna pen tel mahmah ing. In ah dena, Pau Mung ahi zong, tua ciangin ah, ya, Pa Sang Kap Sangte ahi zong, a nu in gen ahi zong, na tampi tak a, inntek lam panin ah ci leng in ah amau zong haksatna le kicin lohna tampi tak om ding. Ahi hangin ah tua teng khempeuh pawlpi in ah mangngilh het lo in ah, tu-in ah Hau Boih zong pen Sani ni tak ciangin dinmun a thu le la teng khempeuh, a kisam teng khempeuh a siang khin. Hih teng pen Pasian i hong kepna zong hi. Tua ciangin ah hih dan a pian theih nadingin ah pen bel pawlpi kem i siapa, i siapa mete, nakpi takin ah, inntekte tang zong lungdam ngiat ing. Pawlpi kem i siapa hi zong, upate, makaite, pawlpi mi khempeuh in ah limtakin ah na na kepsak. A natna, a satna, haksatna, kicin lohna bel tampi tak pen om kha ding hi. Ahi hang tuate hong mangngilh bawl in ah, tu-in ah, siapa makaihna mah tawh Sani ni ciangin ah han a tang thei ding dinmun. Leitung a i nuntakna a nunung pen tua hi zen ahi ve. Khat veivei tak ciang ka ngaihsut tak ciang ei mi pawlkhat zong ci ni ei. Han tang thei lo a, a tuamtuam mete, cremation, a kihal a bang cihte khawng ka ngaihsut ciang, i lungsim khat nuam het lo. Ahi hangin ah tuni in ah siapa le pawlpi upa, pawlpi mite huhna, vaihawm siamna tawh han a tang thei sitset ding dinmun tung khin geelna om khin ahih manin ah nakpi tak na vekpi tungah lungdamna te hong puak nuam ing ei. In ah Hau Boih, amau innkuan sungah dena Pa Sang in zong gen in ah, ka sim kik kik le sagih i kei giat khawng hi ve aw. Amau unau pen. Kua hi lai maw? Aw. Deng ciang Mangkuak in hong sim hen la 10 khawng ci leuleu le maw? Ko unau zong kisimsim zel le, bangzah pha hia le ci. 11 pha zel, 12 pha zel. Ka kisimsim bawl le a nunungah ka nu in a sia khat om lai ei ci lai. Unau teng zong a kithei gai lo zel hi a ngei. In, tua sung teng lakah, unau kua lakah, a thumna in ah, kuate cih dan leh, ko a pute adingin ah ka nu i a tunu. Ina siavuanten lah ei kiangah damzo nawn lo ding cih khawng gen. Ahi hang pen aman a kamah pen damzo ning a ci den, cidam ding, kei ciah nai lo ding maw hi den. Ina hong bek kik leng, lawmteng kaikhawm a thu ka ngiat sautak ciang aman damzo. Ina tua sungah zong kei zong ka lungsimah bang om hiam cih leh, Sawltak Lai Siangtho sungah Sawltak Paul in ah khelbaipa kiangah, damzawh nading upna na neih leh na dam ding hi, ci-in ah, tua khelbaipa in ah a damzawh nading upna nei man ah tuapa dam hi, cih khat sawltak Lai Siangtho sungah om ahi ve. A bang hang Hau Bawi in ah dam ding, Pasian in dam ding lamen, damsak zo ding ci up cihtak up a, bang hang dam lo hiam? Question tampi tak hong lut zel. Lai Siangtho sung khawng ah zong dam ding ci a, bang hang dam lo? Kei le kei ka lungsim ah Pasian tawh kiho in ah, aw, bangbang le a nunung ah nuntakna i cih pen Pasian khut sung om hi. Mete, theologian ten a gen mah bang hiah, the sovereignty of God. Leitung leinuai nuntakna na khempeuh Pasian khut sungah om. Kingkeng ahihna pen Pasian in hong musak, hong theisak, aw, Pasian i kepsa hi ci, ken tua tawh kei le kei kizo ci ni. In ah amah zong dam het lo, deihtak thu i ngetsak tak ciangin ah, a dam lopi mah hong tangzang, hong pil, hong dam sitset kei le kilawm in ah, ahi zong tha ngam, aw Topa, nangma hoihna lungdam si ung e maw ci zel. In ah, a Pa Mung ci leng lah, kei zong ciamnuih a uk khat ka hih ciang kiciamnuihnuih zel in ah, thutak khawng ciamnuih tungsak thei zel ka ni uh a. Lawm le gual teng tawh. Ahi hang tua teng mah zong i lunglopna hi mete. Hi in ah a Pa Mung bel lungkham mahmah ding. Nasepna mun khat om lai, tate kepna, a nu in lah kem zo nawn lo cih khawng. Ahi hang tua teng kawmkal ah dia cih mahmah kum 4 sung tawntung Pasian in ah, a innkuan un a kepna zong nasia taka mu hang. Pawlpi zong na kepna uh, na huhna uh, a tuamtuam ah a kisapna, sapna na panpihnate uh zong thei hang in ah lungdamna lianpi vive ci ni. In ah, a nunung ah, hong dam loh nunung, a nunung lam penpen ah, a zato pan tua bang hi a, tua a lupkikna nunung a kituah ding khawng ciang zong, siavuanten bel za ah za pen dam nawn het lo ding ci-in ah a gensa banah dam ding mah um lai hi. A lungsim tang khauh dan ci ni. Pasian in hong damsak ding mah i ci tentan, kei zong thang a zan diang mahmah nungkal sung a zong va veh in ah, zato ah thu va ngetsak. Tua tengah zong, siapa tawh zong tawlkhat kimu kha in ah, thu tampi tak zong holim kha. Tua sungah zong tu zo lo, ne zo lo hi napi in ah dam nuam ngeungau. Tua in ah pen ka lungsim tampi tak hong sukha in ah, leitung nuntakna i et tak ciang, dam lua kisa, si nuam ing ei ci-a awng vangvang pawlkhat om. Nu vaw, tuate tawh tawmvei kikhek lo i di ve ci. Amah pen dam nuam lua. Pasian it, a lawmpa it. Pasian a piak tanote, ta thum zong it. A lungsim tampi tak om vak in, ahi hang a lungsim tawng pen kei bang ka dot hang hong gen khol kei. Ahi hang telsiam ing maw. Hi na bangbang hileh Pasian in ah a nuntakna hong laksak in ah tun, natna gimna a om nawn het lohna Pa kiang a na tung khin ding. Gim mahmah, tawl mahmah ding. Muhpih, theihpih, huh theih om lo. A gim mahmah, tawl mahmah. Pasian in a nuntaknate hong laksak in ah tun a tawl ngai hithiat. Hi ci-a tawl a tautau nawn hi lo. Aman ei sangin ah nuam a sa mahmah, vantungah Pa kiangah amah omkhawm ding. Hi na dam sung tengin ah kei zong hopih zel Pasian khat, tua in ah ka tha hong khauhsak maw. Tua in ah, tua mah bangin ah tu in ah zong, ko unau sanggam a pi a pu teng zong, tua in ah zong tha hong khauhsak hi ci-in ah, tua hi a nuntakna khempeuh Pasian in ah ama deihna bangin ah, hong gel, hong heiheisak hi a, tu ni ciangin ah, nuntaknate Topa'n hong laksak ciang, bang le bang le, Topa sungah tha la a, tha san a, Topa tungah lungdamna ko zo ni. Nuntakna i cih pen Pasian in hong piak in ah, Pasian in ah hun a sak ciang laksak hi ci. In ah innkuante zong ken tha pia nuam ing ei. In ah kong gen theih tua teng hi vak ei. Dam ei leh. ka gen ding ka mangngilh pak khat, den ciangin ah hun man ciang mite, nek le dawn, plata le coffee hi vakin ah tua ne lo peuhmah in kuamah nong ciahsan kon ci Jesu min tawh hong thum ing ei. Tua ciangin ah hong piakhia Pa Pau pute, piangtate, unau tungah zong Topan ama kiang pana hong pai thupha a zah tampi tawh hong thuksak ta hen. Lungdam ei leh. Vekpi in ding to diam? Dena inntekte pulak teng vekpi in ah i lungsim gawmkhawm in ah, ciang thai ciang i hun gelnate khempeuh ah Topa ompihna le lungkimhuai takin ah Topa kammal om bang mah in ah lei ah i tuh kik theih dongin ah khuahunte Topan kepsak in, hong pai, state dang pan hong pai lai dingte zong cidam ludam in tun in ah, i tua panate zong maw, kikna dingin ah nuam takin ah lungkimhuai takin ah hun i zat theih nading zong, tua le a dakkap u le nau khawmpeuh a dingin ah Kawlgam a omte le gam nihna omte a ding ahi zongin ah, gam thumna omte ahi zong, khawh bangbang vekpi in a gawmkhawm ni. Halleluiah, vanglian Pasian, na tungah lungdam kong ko uh hi. Nu Nem Khan Hau, Nu Hau Boih i nuntakna kum 42 sung tawntung Topa Pasian nangman nong zangsak a, aw Pa Pasian, a it a nu, aw Pa Pasian aw, a pute, a sanggamte, a pasal, a tate le u le naute, pawlpi mite, lawm le gualte, khuapi tuipite, Pa Pasian, tuate tawh kum 42 sung tawntung Pa Pasian, na bawlsa leitung nate mukha in, zangkha in, na khutmate lawngkha in, na khutmate, nangma sepnate sungah Topa Pasian tualbial in ah, Pa Pasian aw, a hih theihna kiu khat panin ah nangma nasepna ahi zongin ah, a pasal a ding le nu le pa le sanggamte a ding, u le naute a ding ahi zongin, pawlpi a ding Topa Pasian a nasepnate khempeuh zo siangin ah, nang hong neipa kiangah tu-in ah tawldam takin ah hong om khin ta ahih manin ah na tung lungdam kong ko uh hi. Mihing ka hih mah bangun Topa Pasian, a nusiat a nu ahi zongin, sanggamte ahi zongin, aw Pa Pasian, pi le pute ahi zongin, aw Pa Pasian, a pasal le a tate a dingin ah Topa a diakin ah thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, lunglen khuangaihna in ah ci le sa tawh do zawh ding thu hi lo ahih manin, Kha Siangtho huhpa, Kha Siangtho nangmah in ah a bucing hehnepna nong tonsak ding thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pasian, tuni tak hehnepnate khempeuh ah, aw zongin, Malaysia ahi zongin, gam tuamtuam ah amah a it, amah a phawk, amah a it u le nau, lawm le gual a kuamah peuhmahte ahi zongin ah, hih America leitang ah state tuamtuam ah om amah a it u le nau a kuamah peuh, a dahkap, a neu pen pan a lian pen dong Topa Pasian, amah omna ciatciat ah hehnepna bucing na na tungsak ta in. Pa Pasian, hun gelnate tuni tak ah zong, zing nitak ciang ahi zong, thai ciang lei ah lungkim muai takin ah tuh theih dongin, hun gelnate khempeuh ah Topa nangmah ompihna hong ngahkimsak ciat ta in. Khuahun teng kepsak in, paisuk paitona ah haksatna buaina om loin, vanleng tawh pai dingte, mawtaw tawh pai dingte ahi zongin ah, amau hihna ciatciat ah Topa nangmah kepna na ngahsak ta in. Pa Pasian aw, ama dam loh sungin ah a kem a khoi, a buaipih, sum le pai tawh hi zongin, tha le ngal tawh hi zongin, panpih theihna tuamtuam tawh a panpih pawlpi mite, u le naute, lawm le gualte khempeuh zong, ama tungah thupha a bawl mite khempeuh Topa Pasian, nangmah hoihnate a mu semsem dingin mimal khat ciat hong siam in ah, Pa Pasian, leitungah mihingte ka nuntakna uh ahih leh nangmah khut sung om ahihna, nangmah ciangtan ni hun a tun tak ciangin ah kote khaktan theih loh ahihna Topa Pasian, tutung Nu Hau Boih nuntakna tungtawn tel ka hih manun, a neu pen pan lian pen dongin ah Topa Pasian, tu mahmah in ah gupngah kitelna, lungmuan khamuanna a ngah kim ciat dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. A kiciangtan lo Kha Siangtho nangmah nasepna lian kote tungah hong tungsak ngiat ta in. Tuni tak thapiakna hong nei ding na nasempa i muk le kam ngaihsutna, a nuntakna Kha Siangtho in a sathau tawktakin hong nel in ah, kote ading le a dahkap u le nau a kawm a peuhte adingin ah thathak lakna le nangmah tawh a thukzaw kalsuanzawh semsemna hong suaksak ngiat ta in. Honpa Jesu min suangin hih thu teng kong ngen uh in, sangin Pa Pasian aw. Amen. Khai le, tuni takin ah i deih teel ding hileh i teel masak pen ding ahi lo. Ahi zongin ah mihing i hihna tawh tuah loh a phamawh thu le la tu laitakin ah pawlpi sungah i tuah laitakin, denin ah Sia Khai gen bangmah in ah i nuntakna pen ei khut sungah om lo in ah, a neipa in ah ama deih bangin ah hong bawl, hong zek ahihna, tuni in ah Nu Hau Boih tungtawn in ah khatvei hong phawksak kik ahih manin, a diakin ah Nu Hau tawh kisai in ah, Lai Siangtho i pai ma in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hong nat cil lai a kipanin zong, thungetna mah tawh mah kipang in ah, a zaw deuh in ah evangelist and mission te bang zong inn ah va pai zel in ah thungetna, khatvei leh inn siansuahna, khatvei leh inn sung teng, ko le ko mah kisiansuah tawm cih dan in ah a tuamtuam, thusuak tuamtuam zong nei kawm in ah mete, thungetna ka na nei zel uh a, dam ding man zong i lamet mah hi napi in ah, leitung mite ei gelna le ei i nuntakna pen ei khut sungah om lo ahih manin ah, ei sangin ah a it zaw Pa kiangah Pa in hong laksak hi zaw hi cih tuni in ah leitung adingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh lungkimna cih pen a na gen nuam hing. Hi in ah, hih takah Pa Mungte ahih leh, tu laitakin a khitui luanna, naptui luanna, Pi Vung ahi zongin ah, u le nau sanggam teng ahi zongin ah, beh le phungte ahi zongin ah, a kuamah peuh khitui luanna i neih laitakin, leitungah lungkimna a om ngei lo i nuntakna ahihna tawmkhat gen. Bang hang hiam cih leh, tu laitakin zong a zaw deuh in ah nu le pate in ah i nungak tangval lai-in ah, tangvalte in ah nungak kihelin, nungakte in ah tangval zong kawm mah in ah, nungak tangval lai-in ah it le ngaih kizong hi. Ahi zongin ah kum hong tamto, hong tamto, i ki-itna hong tam mahmah, hong lian mahmah, i kiten khit, kum bang hong paito khit tak ciangin ah, khatvei le i kiten ma-a i ki-it i kingaihna zahin zong hong cik lo thei. Ka gennopna in bang hiam cih leh, leitung mite pen i lungkim mahmah laitak a om mah bangin, i lungkim belh loh hun zong a na om thei. Leitung nuntakna ah, leitungah a nungta i hihna tua a gen nuam hi. Hi in ah Nu Hau Boih pen kei a dingin ah leitung ci le sa tawh ahih leh, ka pi lam panin ah pi uh unau hi mah mete, pi uh unau hi in ah, USA ka tun tung lai-in ah, Tulsa ah ka nuneu tawh kiho thei zel in ah, kei ka omna Columbus ah ka kinaipih ding kua om hiam ci zaw sop kai ve. Ci le sa tawh kinaipih ding kua khawng om hiam ci-in ah ka dot tak ciangin ah, ka nuneu in bel, tua takah tuate tuate om hi, ka Pu Thang i tanu zong om ci ve aw, ci-in ah ka kankan a leh Nu Hau na hi e. In ah khatvei bang hong dam loh lai-in ah kei bang pen Salga pai phei in ah tua leh, bang a leh ka van lei khat, beel hiam maw, sa beel hiam maw khat lei in ah, tua tawh Nu Hau hong dam loh khat, sani ni a bang a khat a veh a va pai suak in ah, ka lungsim ah pen bang ngaihsun ka hiam cih leh, oi, Nu Hau pen hih takah kei a dingin ah leitung ci le sa tawh ka kinaipih khat ci, tun hong dam lo ci leng, kei thunget va pai in ah ka piak ding bangmah lah nei lo ci-in ah ka beel lei puak e. Dam mawh ve in ah beel va pia. Sai kei sam. In ah amau bang a ngaihsun tam bel thei ka. Beel va puak phei in ah, tua beel ka puak ding mahmah zong thei lo ka hih ciangah kei zong ka neih lian pen ka mawtaw sungah lakhia ka puak mah hi maw. In ah beel khawng va puak in ah ka gennopna pen leitung ci le sa mahmah zong kei a dingin ah ka kinaipih khat ahih manin ah ka itna khat maw, tua hong gen nuam hi ing ei. In ah, Denis Sia Pau Khai gen dan mah in ah, amah pen a upna pen a khauh mahmah khat hi-in, damna mah a ci hi napi in ah, tuni in ah hong nusiat tak ciangin ah bang hang Pasian in i thungetna hong dawng lo hiam? Tua hi leh Pasian a nungta taktak hi lo hiam? Cih khawng khat vei tak ciang mihingte i lungsim sungah khuaisian kidong thei hi hang. Ahi zongin ah mihingte i nuntakna ahih leh Topa khut sung hi zaw ahih manin ah Topa deihna bangin ah a piang ahihna hong kilang hi zaw hi ci. Tuni in ah bang Lai Siangtho mun en suk leng lunggulh ka hiam cih leh, Thuhilhna a lian 3 a neu 11 le 12. Thuhilhna a lian 3 a neu 11 le 12. Amah in na khempeuh amau hun ciat tawh a kituak dingin a bawl hi. Amah in mailam thu theihnopna lungsim ei, ahi zongin ama sepnate a cing a theih zawh nading hong guan lo hi. Tua ahih ciangin mihingte in i nuntak laiteng A siam tawp un gamta-in lungdamin a om ding a thupi pen ahihna ka phawk hi. I simkhiat kammal tuni-in ah hehnepna hong pai, a kuamah ciat nuntakna ahi zongin ah a dah a kap khempeuh tungah Topa in ah hih kammal tawh hong hopih kimciat ta hen. Tu laitakin ah Nu Hau Bawi in hong nusia khin ta in ah, ama adingin ah thugen i hi nawn kei a, a nungta lai, hu a dik lai, khua a za thei lai eite adingin ah khat le khat tua dingin ah thugen i hih manin, dahna kahna khitui luan tampi om mah ding ahi zongin ah, khatvei Shalom kici khengkhang leng lunggulh ing maw? Shalom daihna ci dingin ah, tua khit ciangin ah a dah kap tungah hong tung ta hen. Mete, tua pen Khristian thu um mi i hih nak leh pen i dah i kah hun ahi zongin ah Shalom nopna a dah a kap khempeuh tungah hong tung ta hen i cih theihna pen Topa thu sungah nop i sakna, i zungthuk khakna ahih manin ah, tua bulphuh ni-in ah khatvei i khut taklam lamto khengkhang dih ni ei le. I khut taklam lamto dih ni. Shalom nopna a dah kap khempeuh tungah hong tung ta hen ci khawm ni maw? One, two, three. Shalom nopna a dah kap khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen. Lungdam ei le. Naupang khat Sunday school kai in ah, church school pai in ah, tua le inn a tun tak ciangin ah a nu kiangah bang ci hiam cih leh, "Nu aw, tu kal in ah ka Lai Siangtho sim uh, ka sin uh pen tua bang, tua bang hi, tua thu hi," ci-in ah tua naupang in ah a nu kiangah church school ah a sin thu pen hong gen hi ci. Tua thu pen bang hiam cih leh Samaritan thu, mihoihpa thu hi-in ah, tua hi leh a nu in ah tua naupang kiangah, "Tua hi leh bawi aw, tua mihoihpa i cih in ah a deihna bang hi a, a khiatna bang hi pipen a leh hong gen kik dih sin aw," ci-a a nu in ah tua a taneu kiangah a dot a leh, a taneu in ah bang na ci hiam cih leh, "Nu aw, tua bang lawmlawm thei lo. Na hamsat laitak, na gen theih laitak, na dah na kah laitakin ah mite in huh ding a cihna hi ve nu," ci-in ah, tua tawh nusia ziau hi ci. Ahih leh hih naupang in ah a nu kiangah, "Nu aw, hih mihoihpa tangthu a cih pen i haksat laitak, i dah i kah laitak, i khitui luan laitakin ah mite in ah hong huh ding a cihna hi," a cih pen hih ci i ngaihsut tak ciangin ah man buang, man lo buang hi-in ah a yang man taktak lo. Leitung ci le sa tawh en leng pen a manna zong om mah. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho in ah a deihna khat ah bang om leuleu hiam cih leh, a dah a kapte adingin ah huhpa. Mete. Hih takah mihingte tung panin ah i dah i kah laitak, i khitui luan laitakin ah hong hehnem ding ahi zong, tha hong pia ding ahi zongin ah, mihingte, i lawm i gualte, tua tung panin ah eite ading tha hong pai ding hi, ci-in ah a tapa in a gen pen ahihna ciang khat a omte hangin mihingte kihehnepna ahih leh tua a thukzaw, tua sangin ah a thukzaw ahi. Mihingte kihehnepna sangin ah a thukzaw ahi. I Topa hong hehpihna le i Topa hong hehnepna pen mihingte in ah a kisam den i hi ve. Hi-in ah hih tangthu i a deihna ahih leh nang le kei nuntakna sungah hehpihhuai in na om laitak, huh ding na kisap laitakin ah mihoihpa bangin Jesu, mihoihpa bangin ah Kha Siangtho pen nang kiangah, nang tungah, na innkuan sungah hong om khin ta hi, ci-in ah tuni-in ah ka na gen nuam hi. Leitung i nuntakna pen lungkimna taktak i neih den ding pen a haksa mahmah khat hileh kilawm ka sa hi. Hiam cihleh na hoih khat i sep laitakin ah i lungdam a, ahi zongin i sep a hoih khat hong siat, ahih kei leh hong beimang tak ciangin ah bang ci a le, a bang ci mawk a le cih pen mihingte ei le ei question pen a om nuam mahmah thu khat hi. Lawmta nih apple pum khat nei hi ci. Tua le a lawmpa khat, a gualzo zawpa ci ni in ah, lawmta i hi hanga khatvei ciangin ah i lawmta sung panin zong a teitang zaw deuh om ci leng maw. Tua lawmta nih a teitang zawpa in ah a neih uh apple pen hawm in ah a laizang pan at dingin ah hong kithawi in ah bang hong ngaihsun hiam cihleh, aw, hih a laizang pan ka at sangin ah tawmkhat a panglam nehsak ning in, amah a neu zaw pia ning in, ken a gol zaw tang ning ei ci-in ah, apple pen hong phelkham in ah a neu zaw pen a lawmpa hong pia in, a gol zaw pen aman hong la hi. Tua le tua a lawmpa in ah a neu zaw a ngah pan ah bang hong ci hiam cihleh, ka laisei lawm, lawm, lawm ve teh. Ken hih apple hawm hi leng nang a gol zaw hong pia ding hi veng. Bang hang tun kei a neu zaw hong pia na hiam? Lawm, lawm, nang a hawm hi buang a, a ci a le a lawmpa in ah, nang hawm lecin a gol zaw nong piak ding veve a kibang hi lel lo hiam? Ci hi ci. Ka gen nopna ah a dongpa question la ahi la hi, a dawngpa question la ahi la hi mete. A hawmpa in ah ama ding a gol zaw la, a neu zaw a ngah zaw pan la, ken hawm hi leng nang a gol zaw hong pia ding hi veng. Bang hangin a neu zaw hong pia na hiam? Ci. A dawn kik tak cianga nang hawm hi lecin a gol zaw nong piak ding veve a kibang hi lel lo maw, bang hanga lungkim lo a hanghang na hiam? Ci-in ah hih question le a phi i et tak ciangin ah lungkim om thei lo mihingte nuntakna sungah neih le lam, sum le pai tawm i neih tak ciangin ah kinei beh nuam. Pilna sinto in ah, master ciang bang tungto, oi, master ciang tung ka hih manin ah, MTh kahto ning in ah, doctor la ning in ah, kideihto behbeh, kideihto behbeh. Hi in ah mihing lam panin ah, i lungkimna taktak ahih leh leitung van le na le hih vai khempeuh ah pen mihingte a dingin ah lungkim a na om thei lo nuntakna, tua sungah a nungta eite i hihna. Martin a kici, Martin a kici mi khat, mipil mahmah khat in ah hih USA gam sunga university sang minthang mahmah khat, tua takah sang hong kai in ah, tua le tua pa in ah tua sang panin ah bang hong ngah hiam cih leh maths tawh degree hong ngah in ah, a sang pan zong pahtawina kipia in, a sang pan zong mi tampi takte i pahtakna zong ngah in, siate i pahtakna zong ngah in ah, mi tampi tak in ah, mi tampi takte itna zong ngah hi. Hih Martin a kici pa in ah bang ci hiam cih leh, hih ka sang kahna, sang minthang mahmah sang ka kah a, ka pil mahmah a, lai zong ka thei a, siaten zong hong pakta mahmah in ah, lawm le gualten zong hong it mahmah thei ing. Ahi zongin ah a kisam khat om ve aw, kicing kei ve aw, a kisam khat om ve aw ci-in ah a nuntakna sungah hong ngaihsut, hong ngaihsut. Tua le kum 24 a phak tak ciangin ah hih pa in ah bang ngaihsun hiam cih leh, India gam va paito in ah, tua le India gamah minam thum adingin ah Lai Siangtho bang va teisak hi ci. Tua le hih pa in ah sang a kah lai in ah, a sang kahna panin ah pil thei, mite in zong pakta, siate in zong pakta, sang minthang zong hi. Ahi zongin ah aman tuate tungah lungkimna pen kicing kei ve aw, bang a le kisam khat om ve aw a cih kei pen koi ah hong mu hiam cih leh, India gamah va pai in ah sangmang sem in ah, Pasian na va semto in ah, missionary kuanto in ah, Pasian tawh kizom in ah, tua munah Pasian ading a nasepna teng le Pasian tawh kinahvaw a nasepna teng a ngaihsut tak ciangah tua teng in ah lungkimsak mahmah hi ci. Lungkimsak mahmah. Tua le hih Martin in ah bangci hiam cih leh, kei adingin ah leitungah pilna tuamtuam, hauhna tuamtuam a deih lo ka hi kei a, a kisam lo ka hi kei a, ahi zongin ah tua in kei adingin ah lungkimna le lungnopna pen hong pia kei ve aw cih pen aman mukhia lian hi. Tua le lungnopna le lungkimna a cih pen hih mipa in ah koi panin ah mukhia hiam cih leh, Topa sungah nuamsa in ah, Topa adingin ah, mi tampi takte adingin ah Topa tawh kizopna na sepsak, Lai Siangthote teisak, tua bangin ah a nasepna sungah a lungkim cihtakin ah kim ahih manin, hih Martin in ah, aw, lungkimna taktak tua ahi ve maw ci-in ah ama lungkimna. Pasian sungah lungkimna. Denin ah naupang in ah a nu kiangah, "Nu aw, tua mihoihpa i tangthu i cih pen maw, i dai kah laitak, khitui luan laitak, i hamsat laitakin ah a mite nong huh ding, i lawm i gualte nong huh ding, tua cihna hi ziau." Man dektak mah hi. Ahi zongin ah a tawp dong i tai zawh nading, ahih kei leh a tawp dongin ah i kalsuan zawh nadingin ah tha pen i kim i paam, i lawm i gualte tung pan hi masa loin ah, Topa ompihna le Topa in ah i sungah tua ama kiang pan hong pai lungnopna, ama kiang pan hong pai daihna i ngah tak ciang lungnopna le lungkimna. Tuni-in ah hih takah a dah a kap Pa Mungte, u le nau, innkuan teng, u le nau teng, Pi Vungte, ahi zongin ah Malaysia-te, inn lama omte, state tuamtuama omte ahi zongin ah, a kuamah peuh adingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitungah ahih leh Nu Hau in ah kum tawm mahmah lai-in ah hong nusia hi. Thu zong kingen in ah, khitui naptui tampi tak luang in ah thu kingen hi. Bang hang Topa in hong damsak lo hiam ci-in ah question zong dong kha ding hi hang. Ahi zongin ah leitung adingin ah Topa in ah nang le kei, denin ah i Lai Siangtho simna a neu 11 bina ah, amah in mailam thu, mailam thu theihnopna lungsim eite tungah hong guan a, ahi zongin ama sepnate a cing a theih zawh nading hong guan lo hi. Pasian in ah mailam adingin ah bang geel hiam cih pen tuni-in ah ken zong ka mailam hun ding ka thei kei a, tua mah bangin ah hih takah Pa Mung in zong tu laitakin ah innkuan ading, naupangte adingin ah Pasian in bang ciang geelna nei to cih pen thei lo, en zong thei lo hi hang. Ahi hang Pasian geelna ahih leh, Pasian zingvai hawmna ahih leh, nu le pate in ah i tangek Ahih kei i tate a naupan lai in ah, i thu hong man belbel lai, khua khawng thei lo in ah, a ek khawng lawng ngam, suangtat khawng san ngam i cih hun lai, a neu lai in ah i tate pen bangmah a theih loh laitakin ah, a sepkhelh, a bawlkhelh khat peuhpeuh pen bangmah kicih lo in ah kimaisak in ah, aw ta aw, nang a ding tua ci, tua ci ci-in ah lam kihilh to in, i tate pen lam i hilh toh diudeu, i hilh toh diudeu sangin ah, tu-in ah nang le kei hong nei i Pa in ah, nang masuan ding, kei masuan ding pen i Pa in ah ziangvai a na hawm khin ahihna tuni-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih munah Pasian in ah mailam hun ding geelna tampi nei a, geelsa tampi nei a, nang le kei a dingin ah a geelsa, a kicing takin ah a geel a na om hi a, tua sungah eite a kalsuan, a kalsuan i hih manin, mihing lam panin ah i deih bang a bat loh laitak, i lungkim dan a bat loh laitakin zong Topa in ah ama geelna mah tawh hong taipih ahih manin, tuni-in ah Topa, nang geelna bang hi ta hen. Topa, nang zingvai hawmna hi zaw hen, ci-in ah Topa mah zingvaite ap zaw ding hi hang. Halleluiah. Tua in ah i dahna, i kahna, i khitui luanna hong nul ding a, Topa in zingvai thak hong hawm ding hi. Halleluiah. Mihingte adingin bel bang om hiam cih leh, leitungah i nuntakna, den-in ah i Lai Siangtho simna a lian 3, a neu 1-na pan i et suk tak ciangin ah, suah hun om a, si hun om hi. Suan hun om a, bawhkhiat hun om hi, ci-in ah i Lai Siangtho in hong gen hi. Leitungah i nuntak hun laitakin ah hong kibawhkhiat vat ciang na a kisa ahi ve. Hong kilakkhiat vat ciangin ah a dam lai u le nau le kim le paam u le naute na ki-it ahih manin ah i khitui a luang ahi hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh, i suah tung sang, ahih kei leh a masa sang, i tawpna pen thupi mahmah hi cih pen gen nuam lai ing ei. I tawpna thupi mahmah. Mihingte adingin ah bangbang ahi zongin ah i tawpna pen nak takpi-a a thupi ahihna. Na piancil naungek na hih lai-in ah nang na ut leh biakna dang, Muslim na hi a, Buddha lam na hi a, Laipian na hi zongin ah phamawh lo. Ahi hang khua thei ta, thu hong kigengen ta, Pasian thu hong kimuammuam ta, Lai Siangtho simsim thei ta, Jesu a kici pen thei ta in ah bang pawlpi, bang pawlpi Pasian a bia lo, Jesu a thei lo sungah na piang phial ahi zongin, na sih tak ciang tua Jesu a umte upna sung, Khristian upna sungah, Khristian tawh a kalsuan, Khristian upna Jesu a um na hih nak leh na suah tungin Laipian na hi a, Buddha na hi a, Muslim na hi zongin, Jesu pen kei adingin ah ka Gumpa, ka Honpa taktak hi ci-in na nuntak lai-in ah na san nak leh pen tua a thupi pen hi mawk hi. Halleluiah. Neu tunga Khristian hi-in ah piangthak mahmah dep in ah biakinn khawng pai kankan, i sih kuan ciangin ah Pasian bang phawk nawn lo in ah i om khak leh tua pen mihingte adingin a lauhuai penpen, a lauhuai penpen hi mawk hi. Hih pen a lauhuai penpen, a lauhuai. Leitung i nuntakna, tu laitak khun i et tak ciangin ah, Tun 2025 US President pen Donald Trump in hong ngai. A beisa kum 4 sung teng i et tak ciangin ah, ama term masa hong man kuan ciangin ah kiteelna hong om in ah, Donald Trump in ah mipi zakna ahih leh, amau tangko khiatna ahih leh amau in zo. Ahi zongin ah thuneite lam panin ah thu hong khensuk tak ciangin ah dite in zo ci-in ah thu hong paisuk in ah tua tawh amah hong thuat hi. Lungkim het lopi mah in ah hong thuat hi. Tua kawmkal ah tua kum 4 a khawl sung teng khatvei hong dem toh kik ding tak ciangin ah, di lam panin zong Donald Trump hong din theih loh nadingin ah ci-in ah a tuamtuam tawh thang kisiah, mawhna kizong ngekngek in ah zum kitun in ah, nasia takin ah Donald Trump pen kibawl in ah zum ah a kivik ngekngek ahi hi. Ahi hang Donald Trump in ah khat khit khat pen vik to, vik to, vik to in ah, thu hong kigen laitakin i zakcil bangin zong, aw Donald Trump, thong a kia tam maw, aw a tua ci tam maw i cih hun zong om napi-in, hong paito, hong paito in ah, a tawpna ciang hong zo to, hong gualzo, hong gualzo in ah President hong ngah veve mawk hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh, ama adingin ah a hun lai, a masa lai in ah a ngah loh ding tawh kibang napi in ah, ahi hang hong ngah to. Hamas te in ah Israel hong do in ah, Israel te i om hi ciat nuam a sak mahmah laitakin ah, Israel gam hong sim phei in ah, thauvui thautang tawh Israel gam hong pai phei in ah, mi tampi that in ah, mi tampi tak mah a gam vot ciahpih in ah, Israel te adingin ah a dahhuai mahmah le gallel tawh a kibat laitakin Israel te pen lungkia lo in ah, aw ka gam ka lei uh hih bangin ah mite in ah hong bawl hong sim ahih leh Israel te pen om khong lo ding hi ci-in ah kumpipa in hong tangko in, na hong semto, na hong semto in, Gaza pen inn om lohna, mite om not lohna zahkhop in ah hong suak in, a gualzo ding tawh a kibang Hamas te pen hong zan pikpek mawk uh hi. I Lai Siangthote i et tak ciangin ah a zaw deuh in ah i theih mahmah ahi Saul. Israel te in ah kumpi deih ung ei, Topa, kumpi khat hong pia in. Pasian in ah amaute makaih in ah amaute tonpih kul le kitangsam hun in ah kamsangte tungtawn in ah hopih, galsim ding dan, galdo ding dan, a sepzia, a bawlzia dingte uh hilh zel, hilh zel napi in ah Israel mite in ah, oi, bangbang ahi zongin ah ka gam veng vua, hih gamte in ah kumpi nei uh ven, ei zong kumpi deih hang ci-in ah amau i deihna tawh kumpi hong nget tak ciang, Pasian in ah tua ahih leh ci-in ah Saul pen kumpi in hong pia in, kumpi hong din to lai-in zong Pasian in tampi tak ompih in ah gualzawhna le a nasepna hong lawhcing to mahmah hi. Ahi zongin ah Saul in ah a tawpna a tangthu pen hong sia in ah hong hoih vet lo, thu hoih lo tawh hong khup mawk hi. Solomon, Lai Siangtho sungah a minthang mahmah ahi David in a tapa sung panin ah Solomon, Topa pilna i cih nak le Solomon pen i mitkha a luai vangvang mete. Topa hauhna i cih le Solomon hauhna bang i mitkha a luai vangvang liang ahi ve. A minthang mahmah, kim le pam ah leitung mi minthang tuamtuamte tawh a kimu, mite in ama kiangah pilna a va taw, a va sin, mipil nono, mihau nonote in a va pai in ah Solomon kiangah thu kikuppih ahi zongin ah, a vai tuamtuam tawh bangin ah a minthang mahmah Solomon, Pasian in thupha pia napi-in a tawpna ah gamdang mi a zi neihte i biakna hong zuih tak ciang lei-ah hong pukpik pek in ah, a nuntakna pen a hoih sung panin ah a sia lei-ah hong tum mawk hi. Ahi zong i Lai Siangtho pawlkhat i et leuleu tak ciangin ah, Joseph-te pawl ciangin ah a haksatna ahih leh a neu tung pan kipan in ah haksatna thuakto thuakto. A sanggamte mahmah in zong dum sungah khia zel, zuak zel. Kumpi inn sungah tung napi in ah, kumpi inn sung panin ah mite simmawhna le mite i simmawhna tuamtuam thuak in ah thong sung tung in ah haksatna ahih leh a namkim in ah hong thuakto hi. Ahi zong a tawpna ah kumpipa muan bel in ah hong om mawk hi. Paul, Khristiante a that ziahziah, thu-um mite a bawlsia ziahziah pa, bangzah takin ah a kipatna ah mite that in ah mite bawlsia in om ta mah leh, Paul hong kikhel tak ciangin ah, tua Jesu hong pai tak ciangin, Jesu thu ah, hehpihna thu ah, lungdamna thu ah laigelh a tam penpen le Pasian ading nasepna ah, khualzinna ah a nasep mahmah Paul hong hi in ah, Topa in a zat mahmah mi khat hong suak mawk hi. Tuni-in ah leitung i nuntakna sungah mihingte adingin ah bang hoih pen hiam cih leh, i suah tung le i kipat hun sangin i tawpna pen a thupi penpen ahih manin, denin inntek thugenna i zak mah bangin ah, inntek hi takah hong nusia Nu Hau in ah, Pasian it mahmah cih pen i zak bek hi lo, i mit a i muh, amah tawh kiho, amah tawh omkhawm a i zak tektek ahih manin, tuni-in ah Nu Hau Boih pen van a Pa kiangah amah pen tawldam mahmah ding hi cih pen i upna hi. Halleluiah. Lei-ah a om lai nang le kei nuntakna in lungkimna a om lo, a om lohna leitang tungah a nungta i hih manin, tu laitakin ah lungkim sinkimna dahna kahna in hong tuam laitakin, Topa, hihna khempeuh ahih leh nang khut sungah nang mahmah in ah ka nuntakna uh, ka vai uh, zingvai hong hawm zaw inla, hong uk zaw in, ci-a Topa i zingvaite i ap den ding pen nak takpi in ah thupi mahmah ding hi cih i gen nuam hi. Sia Thawng No i thugen Facebook panin ah a mu zong om khin ni in ah, hiah ka khuavengte uh Kaptel, Kaptel ah Sia Thang Gin mah a ci na leh, Sia Thang Gin mah hi ning. Tua pen Kaptel ah pai in ah, tua leh Kaptel a tun tak ciangin ah, nupi meigong khat in ah ci, Sia Thang Gin kiangah, Sia aw, ak a no kai, mite a nu ta khat nei ung. Hong gawh nuam ing. Ahi zongin ah hih hong gawh leng pen a note lah neu mahmah lai, ci-in ah gen hi ci. Tua leh Sia Thang Gin in ah bang ci hiam cih leh, aw, nu aw, Thang Gin gawh ding na hi a leh go peuhmah ken, hih pen a note neu lai hi. A note hehpih huai hi. Go peuhmah ken, Thang Gin gawh ding na hi leh go peuhmah ken. Ahi zongin ah Pasian gawh ding na hi a leh go lel in, akno in ah nawi ne lo hi, ci hi ci. Akno in nawi ne lo. Pasian gawh ding na hi a leh go lel in, go lel in, si lo ding hi. Tuni-in ah Pasian adingin ah i hih theih bangin i nuntakna ah i sepkhiatnate ahi zong, Jesu hangin ah i ngah lungdamna hehpihna in ah nang le kei nuntakna ah i dahna i kahna ah hong nusia ngiat lo ding a, tuni in ah Nu Hau in ah hih takah naupangte, naupang lai mah mite hong nusiat hang, Topa in ah naupangte, Pa Mungte innkuan pen nusia het lo ding cih pen za ah za teltakin ah um le muang i hih manin Pa Mungte zingvai pen Topa in hawm ngiat lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I khitui a luan leh zong i zi, i tanu, i sanggamnu, i sanggamnu i phawkna, i nu i phawkna hi bek ding a, i zingvai a ding le i mailam kalsuan nadingin ah lunghimawh in ah khitui luan kul lo hi a ci ka hi ve leh. Halleluiah. Nang le kei hong nei, tu ciang hong nungtasak, zingvai hong hawm pen eite i kivak zawh, eite sep zawh hang hi het lo hi ei. Zingvai hawm pen Topa hi zaw ahih manin i zingvai pen Topa in hong hawm peuh leh ei buai luat zong om khol lo hi. A lem lo ding khat zong Topa in zingvai hong hawm peuh leh pen hong lemlem, hong lemlem in. Sia Thawn mai, Sia Thawn in a gen dan mah, Sia Do Khup. Nuihzak huai lah, nuihzak huai lah, nuihzak huai lo khat. Bang gen hiam cih leh, tangvalte aw, thu ngen ngen peuh le uh cin, no a dingin ah zi khawng pen a kisap leh a pasal khawng Topa'n laksak ziau dingin ah a zi pen nang a ding koihsak ziau thei hi. Sia Khup i hata gen, Sia Do Khup. Ka gen nopna bang om hiam cih leh, i zingvai pen Topa'n zingvai hong hawm hi peuh leh pen ei buai luat om lo. Khatvei tak ciang ei le ei pen i buai luat tak ciang pen kikai awk zaw e. Ka gen theih zial bang om hiam cih leh, a beisa hun in ah keima nuntakna mahmah ah, ka zi sapna vai ahi zong, inn lam ciah vai ahi zong, vai tuamtuam ah, kei le kei ka dian kankan tamvei mahmah ci ni. Ahi hangin ah kei lam panin ah hanciam takin ah ka hih hang pen khatveivei tak kikai awk zaw. Ahi hangin ah Topa zia khat ngakin ah ka sungah hong suak khat, tua hong sawlna dan khat tawh kituakin ah ka kalsuan pian ciangin ah hong lemlem, hong lemlem in ah peuh hong piangpiang zawsop in, aw, ei vaihawm siamna khawng a mawk napi a ci lel ka hi ve leh. Topa in ah kul a sak leh na hong sem ding. Topa in ah kul a sak leh i zingvai hong hawm lel ding. Cihte khawng pen khatvei tak ciangin ah i buai luat ciangin ah Topa nasepna, Topa zingvai hawmna pen ta lo thei. Tua ahih manin Topa nasepna pen i innkuan sungah amah na semsak in ah amah gamtangsak ding hi hang cih hong gen nuam hi zaw ing. A tawpna ah i Lai Siangtho simna a neu 12, tua ahih ciangin mihingte in a nuntak laiteng a siam tawp un gamta in, lungdamin a om ding a thupi pen ahihna ka phawk hi. Leitungah a teng lai mite in tua pen Nu Hau ading hi nawn lo hi ei. Ei, tua ka kampau a za thei lai le hong mu thei lai, hih biakinn sungah a tu teng le a en lai ding khempeuh keima nuntakna a kipan i Lai Siangtho in bang vaikhak hiam cih leh, a siam tawp un gamta in lungdamin a om ding uh a thupi penpen hi ci. Ka nuntakna sungah bangci om leng lungdamna ngah ding ka hiam cih pen i zon belh ding. I lungngaihpi pen dingin ah bang hiam cih leh i neih i lamte hi masa kei ei. A kisam lo hi khang mete. A masa penpen in ah Topa amah ci-in ah Topa zingvai hawmsak in, tua Topa kiang pan hong pai hopihna tawh i zingvaite i kalsuan tak ciang lungdamna in hong zui ding a, lungdamna in na innkuan sung hong luah ding a, Lungdamna le maitainate in ah na nuntakna sungah hong zuito, hong zuito dingin a tawntung, a tawp dong in ah tua lungdamna eite sungah Topa in ah hong omsak ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i dah i kahna i khitui luannate ahih leh kap lo, khitui luang lo cih pen ahi thei lo. Kei bang pen khitui luang baih, nehno baih. Ka zi ka taten hong nusia cih thadah tu laitak bang pen khat veivei tak ciang ka tapa bang en gega in ah hong nusia kha leh maw ci-in ah ka khitui bang a luan uh om zen ahi ve. Hong nusia hi nai lo, hong nusia kha leh ci-in ah ka khitui luang thei e. Bang hang i it lua mete i tate. Hin i kah hun om ding, i khitui luan hun om ding. Ahi zongin ah tua tung panin ah Topa mah mitsuanin, Topa mah zingvai hawmsakin, Sunday school, church school naupangpa in ah mite in ah i thanem ciangin ah tha hong pia ding hi, i haksat ciangin ah mite in huh ding a cihna hi, a cihna zong thupi mah napi in ah Topa kiang panin ah huhna, ahih kei leh Topa kiang panin ah lungkimna pen hong pai hizaw hi ci-in ah tuni in ah i thu a khup nuam ka hi hi. I genkhiatnate Topa in ah mimal kim a dingin ah Topa in a thakin ah thupha hong hisak nget hen la, dahna, kahna, khitui luanna khempeuh Topa in ah Shalom daihna tawh i nuntakna sungah hong laihsak nget ta hen. Tuni tak hehnep hun zawh lungdam kohna nei ni maw? Topa Pasian, tuni tuhun laitakin mihingte in teel ding hi leng ka teel het loh ding uh ka it mahmah uh hi. Nu Hau Boih a nuntakna a kha nong laksak manin, tuni-in Topa Pasian, pawlpi min tawh khat le khat tha kipia-in, khat le khat kihehnemin Topa Pasian ka om laitakun nangman na tate hong ompih na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, uhzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Topa Pasian, a diakin ah a dah a kap ahi, a nusiat ahi, a pasal ahi zongin, Pa Mung nuntakna ahi zongin, Mungpite unau ahi zongin, Nu Hau Boih nu ahi zongin, a dah a kap u le nau khempeuhte tungah Kha Siangtho nangma kiang pan hong pai hehnepna bukim nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Leitungah ahih leh Topa Pasian, ka lung uh kim hun om ngei lo a, Topa Pasian aw, kitangsam a sa den mihingte ka hi uh a, mailamah ka nuntak zia ding khempeuh zong mihingte in a thei nuam, nangmah in theihkhuan nong pia kei hi. Mailamah piang ding thute zong ka thei nuam uh hang theihkhuan nong pia kei hi. Tuni-in a piang thute zong Topa kote in ka tel zo kei uh hi. Topa, nang bek mah in na thei hi. Tuni-in vai teng khempeuh nangmah kong ap uh hi. Vangliatna, minthanna tawh kidim Pasian na hi a, na khempeuh thei-in, telin, mu-in a bawl Pasian nangmah na hi hi. Tuni-in Nu Hau Boih nuntakna nong laksakna hangin a dah a kap khempeuh tungah hehnepna bukim hong piaksak a, ka neih lai uh hunte ah zong, zing le thai hunte ah zong nangmah in kithuahpih in. Topa Pasian, geelna, vaihawmna khempeuh nangma deihna bang hi ta hen. Topa Pasian, a dah a kap khempeuh tungah lungnopna, khamuanna le Topa Pasian tawldamna hong piaksak ngiat ta in. Tuni tak hehnepna khempeuh, hun bawlna khempeuh ah hong zawhpih Pasian nangmah na hih manin na tungah lungdam ung. Ka neih lai hunte ah zong nangmah in hong kithuahpih in. Jesu min tawh lungdam ko-in thu hong ngen ung Topa aw. Amen.